Ready. Acha, tini 23 tarik 12 2023. Poila wo media rao no, takhu media rao no ang khlumung yaphai ou. Tini ro press meet wo ma phaimo khe bo se, lai thanngnai 19 tarik, 19 20, boro wo Khobor 24 wo je keha viral onglaimo. Chini Bru takhu rao Assam ni brao khe gari paiphai mi. Hing khe gari phanai khebu ro chini Tripura wo ni. Hing khe bai ni yakgra tongnai khe bo khebu gari painaiha. Hing khe jang yaksi tongnai brao khebu gari phanai rao. Khe aboro wo rang khau poicha ni tui ye, lenden ni tui ye, brao keha bejal nai thanng ha, khaukchuima khe bahlai naima wo no klái ha. Ongni mano chung para para ni chudri rao, haphai chudri rao joto lasing ye chung counselling bichar dei khe chung achouh ye, bo brao ni somoisa no tini yo somadan khe lai ha. Brao ni somoisa brao ni bahlai ktulai khe onglaimo no rihihpai ye, jang bai jang bai, brao no achouh ri ye, brao no hamlai ri ye, hoih ha. Hamlai rinai khe, ro Bru Songrongma Mthoh ni central wo ni vice president, ro North District wo ni organize secretary, hing khe tre tre tong ou, tre daito prapto brouh rao tongpai ou, joto mile ye tini yo bo brao klangnoi phelaimo, gari gura ni tui ye phelaimo no tui ye, joto takhu khu nthi yo kau ma kchaihphi ou, lai thani 19 tarik, 19/12/2023. Boro wo je brao khaukchuimung ma onglai thanngmo, bibhinno social media rao wo kalai ha, gingsa tong brao akhe khe philai ha. Kintu actually, bono chung bsang jora wo tma ongphi ha hing ye, jang bai jang bai sungsouh khaohlai ye, painaiha le brekhe paiphai phi mi, tma salai ye pailai phi ha, phanaiha le brekhe salai ye pha phi mi, chung bistarito brao thing yo sung ye, jang yaksi bai, aini yaksi keha, bo khebu phanaiha, jang yakgra khebu painaiha. Brao klangnoi ni no tini yo boro wo kaham kaham khe brao no, brao klangnoi khakchangmo dei khe ye chung no brao joto ni asirbad bai khe brao klangnoi no kthalai ye rimai ha. Je bo naisao tongnai nuhsaonai rao pho no joto, brao keha mistake onglai thanng ha, bchimo krolai ye, abo no bsang jora hing ye chung sungsouhlai ye, kaham khe tini yo pairi ha. Ong bai ye, joto takhu rao khu rao miya khe yo, je ada ada le samai yo sakchi sao pho ar khe onglai yo tma tma onek kichu ni bepar onglai thanng ha. Khe mano, tini uchih pherao ye, joto ni thing yo bo kau no ma kchai mi sei, ba joto ni thing yo ma sirimo kau sei, taoh wo brao klangnoi no no hamlai ye, tini yo chung rimai ha. Ang bai ye tre, bo brao ni bo bejal no tui ye keha pho, YBA takhu rao phongthou, tre tre bibhinno NGO rao phongthou, brao ni tini yo brao kha hamlaimo khakchangmo dei khe ye brao no pailai rimai ha. Khe nrao buskang wo brao klangnoi no, nrao joto dorsok naisao tongnai nuhsao tongnai rao ni buskang wo brao klangnoi hamlaimo, brao no chung yak romlai ri ye, nrao thing yo chung khnuh naima hing ye, nrao joto sakchi saoh hingphi yo, uchih kaham khe khe ri hing ye joto no pho no asirbad ri ni thou hing ye, joto ni thing kau ma kchai ou, brao klangnoi no taoh wo yak romlai ri nai. Joto no khlum ha.